Atamo man kit ma awobi onongo yang gin ginongo ki ot. I Acholi onongo tye myel mapat pat kit ma in jo mukene ngeyo ni. I kin myel ma onongo gitye ni tye myel mukene me ngiyo anyira nyo wek omini kare me nongo nyako ma ii mito man calo myel okemegi, myel orakgi, myel dingi dingi pole orak onongo en aye myel keny kikome. Ka wun wucito i orak wan awobe dok gang moni-ni pien ka girweyo orak mapol dano kaka mapatpat cito kunu cito cito ci dong gigoyo awalgi ka dong guwok i bar myel anyira ma mewa gin a ko cito i dog kaka mukene ka gicito gutayo anyira ma gitye i dog bot jo moni ca anyira ca ringo dwogo kany muno citep namba acel Owek omi kare bot awobe-ni eni me neno i kin anyira-ni maber ma giromo lok kwedgi nyo cunone. Nongo anyira onongo gigwenye kumeno. En kit jami-ni enoni, awobe ma guwoto ki anyira gin aye lugwok anyira. I kare-ni enoni pe tye nyako gang mo ma giromo tuko kwede. Ka ka ma gucito ka myel ca-ni, ce lweny mo otuk kenyo ineno kit ma awobe ringo kunu pien onongo gineno anyira me dog gang eni dok lamingi kikome gwokogi wek pe bene ngat mo oyelgi onongo tye i twerogi co awobe gin gingiyo anyira ma gin gimito ginyom i kare me myel. I kare ma dong lok ma muno gubino lok me cuk tye pien ingeyo cuk obino lacen onongo yang ca dano bedo ata. I area mukene onongo ceng adek ki ceng abicel muno kite ma gikelo kwede cuk onongo pole bedo ceng adek ceng abicel ci anyira gicito ka wilo jami ki i cuk awobe a ki i kin gang weng gicito bene i cuk gin ma gin gicito gicito ka ngiyo nyako ma myero en enong ecak lok kwede ci ka anyira gin owilo wil i kine ka kenyo dano awobe onongo giromo wot adek nyo aryo ka dong oneno wai an nyako-ni ca-ni en aye amito lok kwede ci dong gin gikengo dok ki tung kwene pien guneno ki i cuk yo ka ma en oa iye onongo pe gingeyo ka gunongo ni oo nyako-ni eni okwanyo yo ma dok ki tung lugi ci in icako wot ki nyako-ni eni wun aryo wucako lwoko nyako-ni eni iloko ki anyaka ni anyaka an amiti kumeno ento nyako pe gamo lok i nino ni eno ni in itute mere ki lok iwoto ki lwokone mogo ket two mail ket mail adek in iwoto wango dong owok ma dong tye i te gangi ma dong ineno dok i gang ka dong ogik en dong nongo odonyo i gangi in dong ilokke idwogo i kit me acholi onongo Nyako ka dong in ineno ma ingiyo iye wangi myero inge gangi ka dong ingeyo gangi ka cawa aboro abongwen oromo in dong icito ka cuno nyako-ni enoni nongo bene dong nyako odwogo ki i poto wa mine ki ngagi dong nongo gubino mogo nongo gitye ka ngwedo tyen dek ma gugamo ki i poto i nge doo ki ngagi-ni. Ci ka onongo omego tye i ot ma oneno wun wubino ma dong wuwok, omego oa ki i ot, waco bot nyare ni, Weloni moni gitye woko. Ci en gire a woko miyo kare. I kit pa Acholi, in nyako myero inen ni iyubo kabedo bot jo ma obino-ni. I kare ca onongo tye pyen odwel, pyen dyanggi nyo pyen lee ma gineko calo abur nyo ruda. Pyen ma giyubo maber in aye iyaro mukeka onongo pe awobe ca cito bedo iye pyen woko maber ka gicako lok kwedi ni anyaka wan wamiti icako cunone mere wamiti gin okelowa kany weng piri ento nyako pe romo gamo lok ni eni mogo ling woko matwal mogo a woko ki i ot kenyo bwoto wu i ot. Ka onongo oneno ni gwok ngat i cwinygi pe mito, ci gubwoto wun i ot. Ce onongo tye, labolle ka onongo tye ka tedo, awobe mukene ma lubwami, In nyako ia ki i ot ikato woko ibwoto joni woko, gin kwanyo ingeyo kadogi ni onongo bedo cok i nget keno, kwanyo kado ugo wer dek ka kono kwon ma onongo tye onyo mere kado kene balo gibalo gin mo keken ci kon lunyodoni gibino gidaa i komi matek pi gin ma in itimo weko jami eni obale pien nongo gubalo woko dong cako tedone acel ci gicako pwonyo in ni ineno ket ka cwinyi pe mitogi pe myero ia waci lok an awinyo ento pe aromo gamone ibedo yeny yo me weko gin lokke i acholi onongo cura in iromo cunone pi mwaka acel ka nyako ye in jo okene mwaka aryo ka nyako ye ka dong in icuno nyako ma dong oye nyako ka oye in ingeyo i kare ca gin ruko tiko giruko bangili ingeyo bangili gino mo ma onongo bedo mere i cinggi kany nongo gutuko i cinggi madwong gilwongo ni bangili ci nyako romo kwanyo tiko me pyere onyo gwok ki gin cinge ni eni giwoto ki lacadenne ka i nino ma dong en mito ye in i nge mwaka acel nyo i nge mwaka aryo kwanyo lacadenne owoto kwede ka cito kwanyo en kono tikone-ni pien i myel orak in ineno anyira nongo tye ki tiko mupongo pyere woko co bene nongo tye ki tiko mupongo ngutgi woko mogo nongo tiko ma anyira ma en ocuno gumiyo bote ci dong ka gumini gin-ni enoni kono tiko Kono bangili ma nyuto dong atir ni en iye in, gin dong cako yenyo yo mukene me nenone ni gimoko yeyoni. Ka dong nyako oye in, i kare ca-ni onongo anyira col pe maro poro, oweko jo moni ocako nying gang i yo pa Jula i Pader kaca ni poro gali, ni ka idok ka por ka poro apora gali myero inong inyom mo. I ada anyira acoli onongo pe gipo, anyira acoli onongo bene pe giyac pien onongo gidrilingi kabica pien ka in iyac woko nongo dong gummi obedo rac ka gummi obedo rac ma in iyac ci ngat ca pe onyomi nge ni nongo ot mukene kare mukene yelo wii matek mada ci oweko acoli onongo ka dong ocuno cuna ma nyako oye cwalo ripot me nyom. I kare macon nyom ocakke ki kweri. Kweri enoni giteto bedo calo dege pa kwin. Ingeyo kwin onongo degene i kare ma en woto kany gineno lutet ca guneno kit ma dege pa kwin woto kwede. Bwome tye kuman, bwome tye kuman ka dong obino kuman ni eni en bwome eni en kweri me nyomi bene onongo giyubo kite eni ka in iwok i gang kal pa Rwot ogwok kuca pa obol inongo kwer ma yam ginyomo kwede ci kwer enoni lodo en piny ka kobo gire gimiyo gicito ginyomo kwede nongo lim pud peke ineno i kungeye ka dong in inyomo dako dano bene ma onongo cito i nyom giwoto dano adek angwene lakwena ngat ma pire tek i acholi onongo lakwena ngat ma in icito icung botgi i kit me cuna me acholi kodi ma iwinyo awaco kwede Ka in itye ki wayo ka ma ginyomo iye, wayo bene onongo konyo in neno anyaka maber ma nongo in iromo nyomone ki ka ma en ocobo iye. Onongo gikonyo tutwal i cuna bene ket bed cunane bene rii. Anyira acel onongo pe icuno dwe adek dwe abicel wang ocwalo mwaka acel pien onongo tye dok kalcagi rom aroma ki anyira madi. Madi onongo gin bene gukwanyo en kalca pa Acholi-ni, cunogi tek girii ci ka dong ma dong ityeko inongo lakwena ni wan dong wakelo lim wel lime gire onongo yot ma dong obino cenegi-ni mogo ciling miya aryo mogo ciling miya acel mapat ki kweri dong ba ma onongo dong giloko i cenegi-ni kunu Acholi onongo kwano miya acel ni tol acel. Gikwano alip acel ni dul acel, onongo kwano gik woko ka kenyo. Ocwalo kare twatwal me nyomo dano i alip. Pole weng onongo tol, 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 iwinyo tol aryo, tol acel, tol adek, ngo gini, nongo en onongo cene kite pien onongo nongo cene tek. Ci ka dong ginyomo anyaka, myero dong min anyaka, lupaco pa anyaka gimyero gucak yubo nyakogi me terone i gange. Ka gucwalo i gang, gin ma gicwalo i gange-ni, giyubo gilwoko en nongo gitedo ringo mutwo, moko me kongo ma kiyubo, jami mogo weng pien en jami-ni enoni ki bene anyira ma romo adek nyo angwen gin aye myero gulwoki anyaka-ni enoni. Ka gulwoko gucwalo i gang kunu Ka ma gitye iye-ni, i kare ca awobe me dog gang eno weng pe dong gicito i kulu ka lwok. Anyira eni myero olwok awobe me dog gang kenyo weng ngat mo cito i kulu pe wang ma gin obidok. En ma giwoto adek nyo angwen-ni ka kenyo bene miyo kare bot awobe ma gitye i gang eno me neno i kin anyira-ni mukene mabeco oweko i kin anyira ma romo adek nyo angwen ka gucito Ibinongo ni mogo adek ginyomogi o weng kunu. Ka in ibedo ka wot ibinongo anyira dog gang moni nongo gitye i dog gang mo mogo bene kato adek-o en a pi lok pa wayo ki ngat mukwongo kunu-ni. Gin giwaco ni ka lego kado ngat mukwongo kuca-ni dong bedo ki kero bene me miyo lok maber bot nyako ma in dong i identify ni iye cwinyi. Ka dong gulwoko anyaka-ni eno-ni ma ocito gang, gibedo nyo cabit acel, i kare eni ka orwatte i kare ma nongo doo tye anyira eni konyo lok me doo. Ka orwatte i kare me oro ma nongo mon anyira giyoko yen, yen atali ma inongo gicano maber. Yang i kare macon in ingeyo anyaka ka tye i gang moni ineno ki yen. Pien gin cano yengi o maber ma nongo gubaro tyeko kom gang inge ni nyako moni tye kany. Gumeno gumeno i Acholi o kulu onongo lok kom yen en aye bene romo nyuto ni nyako tye ka kany eni. Ka orwate i kare eni jo ma gulwoko ni gicito giyoko yen kenyo weng mabeco. Kare me doo gikonyo doo. Ka dong ma dong nino me dok gitye Pien cam ma gin gukelo-ni, luot ma gakenyo-ni eno-ni gilwongogi gin aye camo cam-ni eno weng. Ka gucamo, ga pa maro-ni eno myero gidwok ki cente, ci girayo cente gimiyo bot anyira-ni eno-ni, owok i kare moni dong ka dong gucamo giwaco a wun dong wudoki wan wakelo jamiwu-ni pien Wa ceng tin bene onongo mogo gitimo kumeno. Ento i kare mukwongo ca onongo kong gitugi miyo jami-ni bot anyira ma guwoto-ni, gin cito ka guwok ni, 'A wan wawok watero gin mo maber, jami ma gimiyo botwa ma gidwokogi jami jamine en. Nongo anyira nongo giri pi kare ma rom mene? Mogo cabit aryo, mogo adek, lubo kite dong pe giri tutwal, pole cabit aryo. A Calo kit ma iwinyo awaco ni i acel onongo poro tye acel acel, ditte bene nongo a ki bot awobi ma nongo en oyubo labongo ngec ma meri en rii weko nino kato kwedi-o. Pien i acel ka dong in icito ma ia ki ka co ce iwok ca apararyo ki nga-ni giryemi-o ni dok kobo ia iye muno kite onongo anyira nongo plan-ne oa ki bot awobi. Ento wek awobi anyaka opo i acel onongo pe gimito pien giwaco ni poro balo nyimiko myero ginyomiko kac ki yecogi ni bino by accident kit iwinyo awaco kwede pien gin lworo bene onongo lok me yeco gimito inyoma nyom ber pien ka inyomo in ibedo ki kero me cako gwoko dano ibedo ki kero me kwiri me neno ni igwoko gang pwonyo in i kit me gwoko gang ki nga gini. Gin oweko onongo nyom pire tek mada i Acholi-ni. Ento i kom kare gin arac, wel nyom cito malo, gikelo jami ma dong pol dano ki i kin caro pe giromo nyom. Co ka dong gilwoko nyako ma dong nyako odong, anyira odwogo oko, nyako-ni eno-ni bedo i cing marone. Myero obed i cing marone romo bedo mwaka acel nyo romo bedo mwaka aryo. En ma bedo i cing marone-ni, nongo marone tye ka pwonyo en ki kit kalca me i dog gang-ni eno-ni, nyutte jami weng kore ki kore, ngat madit, Ngat a myero giwor, gin a myero en otim, guman guman nongo tye bedo ka nyutone o liweng. En aye weko nyako ma ginyomo kong bedo rii i cing marone. Ka orii, gin cako yubbe me nenone ni gipuro cam, gimiyo poto botgi, gicako puro cam woko, gitiyo woko weng maber. Nongo gitye i cing, tye i cing marone, yubo woko. Tic ducu giwoto ka tic gin ki marone ket wa doo. I kare ca mon onongo gileyo doo, pe ngat man keme ki mere. Gidoyo ki marone ka gutyeko pap gikato i mere. Poto ma giyubo botgi me doo giwoto kacel ki marone i kit ma kono doo pul, kono doo bel, kabir ki ngagi onongo giwoto kacel. Ci ka dong gin opuro gimiyogi poto ma dong camgi ocek, gin kayo cam woko liweng, nongo bene dong guyubo otgi, awobi bene nongo oyubo kom ot ma nongo dong pi dakone me donyo iye mapat ki jwan ma onongo tye-ni. Cam ma ocek gikayo weng gicoko ki i poto weng giketo i dero weng mapatpat kono dero nyim, kono dero pul, kono boc me ngo, kono ngo weng ka dong gucoko ni weng ma cam dong tye nyako dong nongo ni myero en ecob i ode a dok gang pa mine ka oa odok gang pa mine, mine ci yenyo jami macalo cupuriagi me cobo i ot nongo cupuriagi atabogi ki ngagi ma romo miyo en wok kwede i ot cobo kwede i ot ci ka mine oyubo weng yubo bene wa dek ringo mutwo ma nongo gikelo gibino gitedo lwak cam mere mabeco mada tin dong ma en cobo i ode-ni tedo i gange nongo dong marone yam onyuto woko ni ngadi gin en yubo cam pa marone ki pa kwarone pa awobe ki ngagi ni weng to weng bedo mapatpat kenyo. Dako dong cobo i ot ka gucamo woko dong weng maber ma ocobo i ot en muno kite ma onongo ka dako ma dong anyaka ma kinyomo i paco a ki i cing marone cito cobo i ot. Ka ocobo i ot lunyodo enoni marone ki kwarone pe wekogi pien pwod myero gumedde ki pwonyogi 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 wa ket ka Lubanga omiyogi mot gin pwod bedo cok gin aye konyo ngat eno liweng nio wang ma dano ni eno ni ojing matek i ot ka kenyo ento wiye pe wil i kom maronegi ki kwaronegi pe bedo kit ma i kom kare-ni anyira romo a tugi cako mere gire kuca ma nongo pe ci kalca ni eno onongo ber Yubo latin anyaka-ni eni ket ka onongo pwony oremo en ki paco, mar ma tye i kome ma marone maro ki ngagi marone cako pwonyone ni acel kite myero oti kwede eni time ci pwonyo liweng ci fitting donyo i kit me kaka ma kakenyo cako gwoko kaka nyom ma ginyomo onongo ginyomo pi kaka. Mon ma gikelogi gang kenyo mon pi kaka oweko dako ma gikelo kenyo woro dano dok ma idok kaka eni weng bedo ki wor iye ento i kom kare ka ibedo ka nenone dako man dong keme ki cware keken mogo bene kwero pa yweceo mogo bene kwero wa maroneo kono dong ngo gilubo dong Kit pwony ma i kom kare-ni pat. Man en aye amini wiye wiye. Gin muweko i Acholi onongo gilworo yacu pien gimini nying mogo kon ni min dyang ogweyo lubuca kono oruta. Ka dong gum marac oweko inywalo aryo nge ni me nongo oti doko tek ka adek dong nongo doko tek myero dong inong dano ma En i mwaka ni nini eno ma nongo bene dong piny odiyo ka yaka wok in inong nyako ma nyomo i ot. Man onongo gin ma i Acholi oweko onongo anyira Acholi gwokke giyube atiga atiga ni gilworo en lok ma kiti eno-ni. Tamo ni ka dong idongo en tugi inongo ode cut ma gicelo. Man gin onongo time i kalca pa Acholi. Acholi tye ki kalca maber mito lubo en pa jo Icrael. Kalca pa Acholi pole ki rwatte liweng ki jo Icrael nikwanyo Icrael gin nyomo nya pa nerogi pe ginyomo kaka mukene ento bot Acholi dong ginyomo teka Acholi. Gin mukene ma onongo timme i kare me cuna ma pe a awaco, ka in icito ka cuno nyo icito ka cuno nyako ma giweko ot, min nyako gipenyo in, en awobi-ni eni gua ki kwene? A gua ki kobo nyoni, wod angagi kono wod anga? Ka ginongo ni wun wua ki i ot, pien acwelo onongo deg ot me ii, teke ka ot ii pe ginyomo, acwelo onongo deg ot me tal, jamine eni, ot ma yat tye iye, yat eni ma neko dano timo ngo, eni ka gipenyo ginongo ni in ia i ot nyako tye i ot me ii, iwinyo giwaco oo ber mada an angeyo ngat ca maber mada. Eno-ni muno nya pa neru nyo nya pa nera kikome pe gitito gin marac-ci ba, giwaco eni wat kikome ma neno tye cok ma pe in iromo bedo kwede nyo iromo ye en pien gitito kuman ka dong gitito ni wat pien anyira onongo giworo lok me wat i Acholi onongo wat yang pire tek dano lime but i kom kare dano pe lime. Gin ma an aneno ma kalca ma ocito ka bale tutwal i Acholi lim pe. I kare macon ca dano lime gingeyo wat weng kore ki kore. Ka ginongo ni ot eni layat en giloko lakite giyenyo yo maber me weyo in owek cwinyi oa ki i kom gin-ni ene pien nongo gin guniang ni ot eni rac. Muno timme bot nyako wa bot awobi bene pe nyako keken pien awobe mukene nongo gua ki i ot ii weko ibinongo ni ka Awobi ma oa ki i ot ii pole dong giromo nyomo anyira ka mabor pien anyira ma kakenyo ma gurumo kakenyo nongo gingeyo myero dong ocit ka ma ka cuna ka ma pe gingeyo anyaka bene gumeno myero ocit oyeny laco wa ka ma pe jo mukene gingeyo meno gin ma onongo Acholi gwoko tutwal i kaka mukene ka in aye ma bene icito kunu pe iri i ganggi I gin ango? Giryemo aryema kom mogo itoko cut, itoko atoya. Tye kaka mo acel i lobi kany i Padibe onongo layii pe bedo i dog ganggi. Ka nyako ma laye ocito kenyo toko. Ento i kom kare dong pe gitimo nyo nongo kalcane dong jo madongo ma yam gigeno dong orwenyo woko. Co man gin ma onongo Acholi woro tutwal i kare me cura. Gingeyo atika tika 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 en gin oweko onongo cwalo mogo mwaka acel mogo mwaka aryo nongo pud gitye ka ngiyo kiti kit awobi ni ma wire gang kenyo. Awobi romo wot bene aryo adek wa i kin joni man ene mero ni en ma mito an ni en. Myel kodi ma iwaco ni inongo ripot me myel, myel orak eni anyira mukene onongo myelo coggi amyela kodi ma iwinyo awaco ni gia ki kany gicito kuca gia ki kany gicito kuca oweko ka nyako mo mito bino me mito cwar ngati enoni Iwinyo nyako ca bedo manyek tutwal. Twero waco ni mera ni anginya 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 anginya. In iyenyo mego. Mera anginya anginya. Eh? I acwali onongo giwaco ger pe bene mito ngat mo otuk ki cware pien en waco ni inginyo cware ni anginya. Nikwanyo ki ineno oa i miti pa laco kodi mo ni laco romo nongo mon aryo adek ni ento onongo ka kenyo pole giworo mada. Dok keny ma macon ca-ni pe maro ket. En macon ma yam keny ket-ni, ka gum marac in inongo dako gwok ma pe nywal i Acholi onongo gigwoko dako-ni eno-ni. Giwaco ni in iom dako mukene. Pe bene iryemo pien nongo ginyomo woko, in igwoko kenyo. Nikwanyo gwok ka dako-ni dong onongo ni pe eromo bedo ka kenyo, ci a gire cito. Ka ocito, mogo kop ocito i Lubanga dok mine en latin. Ineno kit onongo jami timme kwede. Myero inongo ngat ca oryem peko onongo gwok kare okene nongo tye bot laco. Man gin ma i Acholi ket keny onongo pe gigine. Pien mukwongo ka daa mo obedo tye, wun wutyeko loko ki lakwena. Pol lok ma ngwidi ngwidi me ot wa weng onongo nongo wutyeko. Lok ka dong ineno oa ki bot kwaru ocito bot lutu nongo dong lokke dit onongo pol lok pe wok i gangwu kunu ka dong owok wa kunu nongo lokke dit jo ca dong muno twero bedo nongo lweny pien co bene onongo lwenyo i kom mon ka gulwenyo matek in iringo wa gangwu ento ngwec ma pole onongo kong iringo myero iring bot lakwena iring bot wat ma tye cok kenyo nyo iring en bot. Maru donyo i ot ibedo gire gigwoki odiko odiko gidwoko in. Ka dano onongo orii ma orii boti odiko con myero inen ni idwoko cen icito ineno lokke ityeko lokke gucako bedo kit meno. Man gin ma onongo time i Acholi i kare ca. Dok bene en ma in gidwoko in ni pe tye cul mo ento i kom kare ni in igoyo dako iweko oringo gang tugi Imito cito ka lugone, icul alip miya aryo. Kodi ma yang in idwoko ka onyo gwok gudwoko ma gukelo boti-gi iculo bal kare. Muno nongo pe in itye ka yubo ber bedo. Nongo acul onongo gidwoko dako gityeko lok i kingi nono labongo kit gin mo. I gangi nongo in itye dok gang ni ka welo obino nyo mito cam nyo mito ngo in itimo eno-ni. Pe dok giwaco awaca, pe dok gidiyo adiya muno pien Acholi onongo rwot ki ganggi. I gang acel acel nongo ka in icito nongo myero inen ni jami ducu me gwoko dano myero tye. Man en aye gin ma onongo mako wiye wiye ma mako kit ma onongo awobe yang ginongo ki anyira i kit me myel, i kit me cuk ki bot wayo nyo bot watti moni-ni En i muni ka dong i identify ci icako cuno ne kono mwaka acel kono mwaka aryo ye in koma nongo gine eni man lok mo ma onongo omako kit awobe gi nongo ki gine kwede atamo ni ami wiye wiye bene pire tek ni wek obed ki ngec kwede en dwoko ne oweko awobe ocak cito kuca pien 21st century ni eni dot kom kono en cim acera ki nga nga orwenyo gin o weng.